Ja sam Mile Bakačka, mala mi je svakako opačka, podmetnuli mi u Sarajevu. Kao hajvan u Draganu po ideologiji drugom bratu. Kad sam tursku kahvu pio sa acom, Lukasom besjedio, serum istine, i od tada govorim riječ ove. U sportu mi je slabo išlo, pa odlučih u jednom trenu da postanem trgovac. Ja na veliko prodajem brašno, sve toliko u paprike, vodu, šprico. Sestrić mi je Zeljković vico. Po Bosni sve kotline i njezine doline, magle vjetra na sve strane. Volio sam partizane, sad mi je Bradonja idol. Samo noćne smjene radim, letim, prekopavam Savu, sve u jednom danu. Cjevina crno spajam, od Putina se ne odvajam. Šubara mi nije mrska, to vam moram javno reći. U džepu mi se nađe još poneka druga kapa. Ponekad ja ih na glavu natakarit moram, kad se prislonim uz jednu peć, da me grije dok na polju srce puca od hladnoće bosanskih planina. Uz Grabić, Bukvić, ljubavnica mi je moja strina. Javno moram reći, družim se svim i svakim, pare genge, ja ih volim. Kad se Bosna kvalifikuje na svjetsko prvenstvo, ja ne mogu to da prebolim. Zbog toga sam nametnuo moga vicu, instalirao sam ga u Zenicu, da račune Bosni kvari. U institucijama sarajevskim ja ih ponekad zovem bosanskim. Kad mi zatreba para malo od zjala sarajevskih, što ukradoše izbore od Bošnjaka, natjeraju me na tenane da javno kažem, volim četnike, ne volim partizane. Kad me sud pozove, njih se nisam nikad bojao, dok se na Uzunović meni ne kaza dosta. San o podijeli Bosne, neostvarenost-a, lažem, petljam, kradem struju i proklinjem onog muju što mi serum istine u kahvu lupi. Sad moram na kraju da kažem, ja nisam čovjek Niki, ja sam lopov i fenomen. Pokušao sam bit sistem, ja sam ostao samo problem.